Pajato vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto lafika posauzana mpaka natinona ndithu kuti mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Mutharika anavomereza kuti situation sili bwino ndipo ikufunika ndithu kuti pakhale urgent response potengera ndithu ndi uthenga umene anafotokoza maka kumene amatsegulira parliament kumeneko ndi kulilongwe. Amazanena zonoti akudziwa mene ndithu ululu amalawi akukumana nawo komanso anafotokoza maka ndithu njira zimene boma lake ayika ndi cholinga choti athane ndi kusowa kwa mafuta a galimoto amenewa komanso ndithu zimene zikupangisa kuti mafuta a galimoto amenewa akhale ndithu akusowa. Posatira zimene zitinaona ndithu kuti bungwe la mera atusa ndithu chikalata kufotokozeranso zina mwa ndondomeko zimene akutsatira ndi cholinga kuti vuto limeneli athane nalo. Koma tisanapite ndi nkhani tatene tione ndithu kanema uyu amene akuonesa zonena kuti makosana ena ake akuti ndithu matraki amafuta amathankala amene akulowa ndithu ku dziko la Malawi kuchoka ku dziko la Tanzania. Ewe material tunaowosa mbati jambo lema ujeni mafuta yamba kulowa ku Malawi atsegulira mafuta okha mathankala aperekezedwa ndi asilikali a Tanzania. Mafuta okha mathankala okha amene ayamba kulowa ano choka ku Tanzania kuziwawako kulowa ku gate ya Malawi. Ndithu izi zathu zomwe za dziko izi sangati otchere izi nawonso wa Tanzania akudziwa kuti izi ndi zathu zomwe zoyamba nazo nzawo okhaokha ku dziko lawo mafuta ndi athu ndithu mathankala osewa ayamba kulowa tizochitika pano madzulo mathankala onse asegulira amene anapakira Tanzania wose akuwalowesa ndithu anali ambiri uko mathankala magalimoto aliponso ambiri uko ya baba mafuta akulowa ndithu. Tamva pamenepo mmene akuyankhulira makosana amenewa akuti ndithu ali kumeneko kuboda ndikuti no matraki amenewa akubwera moperekezedwa ndithu ndi asilikali a dziko la Tanzania. Chabwino tiyambire ndithu ndi zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko la Profesa Arthur Mutharika ku parliament kumeneko kulilongwe. Amazafotokoza maka kuti mafuta a galimoto akusowa chifukwa chonena kuti mulingo wa ndalama zakunja zimene zimagwiritsidwa ntchito pogula mafuta amenewo ndikuti zinali zochepa nde boma lawo lapanga njira zonena kuti anjezere ndalama zimenezo komanso akuti kumakhala ndithu njira zimene amagwiritsa ntchito poyitanisa mafuta amenewo pa Chingerezi amati supply chain komanso ndeti ati kumakhala ndithu ma procurement njira ndithu zimene amagwiritsa ntchito pogula ndithu mafuta amenewo akuti makontrakt amaperekedwa mosalongosoka nde panopa ndithu abwezesa njira yakale imene amayitchula kuti open tender imene ndithu masupplier azipanga ndithu apply amene azikhala successful nde kuti azipasidwa ndithu makontrakt amenewo akuti osati umangopereka kwa anthu owerengeka okha amene cholinga chake ndekuti ndofuna ndithu apange benefit. Nde njira ina ndimene akufotokozera kuti anjeza ndithu ndalama zakunja zimene amagwiritsa ntchito pogula mafuta amenewo. Ndeno bungwe la mera abwera ndithu ndi kalata imene inalembedwa ndithu pa 31 Oktoba ndi kalata imene amafotokozera kunena zona kuti vuto la mafuta a galimoto lakula kwambiri makaposata ndithu kuti ku Tanzania akuti ndithu kumeneko kunali ma post elections demonstrations nde zinthu zimenezo akuti ndithu zinapangisa zonena kuti matraki amene ananyamula mafuta a galimoto kubwera kuno ku Malawi akanike ndithu kuti awoloke maboda kumeneko. Amazanena zona kuti panali ndithu matraki okwana 120 amene ndoti anali pa boda komano kuti awoloke kuchoka ndithu dziko la Tanzania kupita dziko la Malawi ndithu zinazovuta chifukwa kuti anthu opanga clear pamenepo aliyense ndithu anathamangisidwa ndi anthu amene amapanga ma demonstrations amenewo. Ndipo tengera ndi mmene mafuta amabwerera kumeneko amafotokozera kunoti akuchoka ndithu ku mapoti awiri mapoti ake ndi a Dar es Salaam komanso a Tanga kumeneko ku dziko la Tanzania. Komano kupangidwa hodiko kunachitika ndithu panali pa 29 Oktoba 2025 paja ndithu tsiku limene ndi kumene anapanga ndithu ma elections yo posata ndithu kusakhutira kwa amene zimayendera kumene ku dziko la Tanzania ko anthu ndithu anamba opanga zionesero tsiku limene lolo zimene zinapanga affect clearance ya mafuta amenewo ndimene akufotokozera abungwe limene la mera. Ndikalata imene ikupitiriza makafotokozera kuti pa mabungwe a Nogima komanso ndi kuti Petroleum Import Limited
mabungwe amene amafotokoza kuti mafuta amene ndithu apangidwa hodi kumenekoko oti ananyamuka ndokwana ndithu 48 million liters yoti ndithu abwere ku dziko la Malawi. Ndi mafuta amenewo ali ndithu mitundu iwiri ya petrol komanso diesel. Ndi apitiriza maka kufotokoza kuno kuti akuti ngati dziko la Malawi akukambiranaso ndi kuti ndi dziko la Tanzania kuti ndithu aonesese zona kuti athandizidwa maka kuti mafuta amenewo achoke kumeneko abwere ku dziko la Malawi potengeranso ndi crisis imene ndithu dziko la Malawi likukumana nawo kunkhani yokhuzana ndi mafuta ndi imene ndithu akufotokozera pamenepa. Ndeka ndithu ma video imene taonayi maka imene kusonyeza zoti matraki amene akulowa ku dziko la Malawi imene akukambira anthu mu video imeneyo kaya ndi kuti ndi amene ndithu amakamba amene amera kunoti boma la ku Malawi ndi boma la Tanzania amakambirana ndithu kuti mafuta amene aonesese ndithu kuti alowe ku dziko la Malawi kuti azathane ndi kusowa kwa mafuta galimoto kuno sitikudziwa komano ndi imene ndithu nkhani zake zikuyendera pamenepa. Koma ngati zili choncho ndi kuti pa ground ndithu zioneka kuti mafuta afika. Ndi kalata imene ikupitiriza maka kufotokozera kunena zona kuti akuti boma likupanga njira zonena kuti mafuta ena ndithu azere madoko ena. Ndi madoko amenewo ndi akubeira komanso Nacala kumeneko ndi kuti ndi ku dziko la Mozambique komanso ndi kuti akuti akulumikizananso ndi kuti ndi dziko la Zimbabwe kuti ndithu agwisa ntchito poti yakumeneko imene imadziwika zina loti Msasa. Ndi panja ma communication amabwera ndithu osiyanasiyana tikhupa kuti ambiri natsata bwino kuti sabata yathayi kunabweranso communication ndithu kuchoka ku bungwe lija limadziwika zona kuti Transport Association of Malawi. Ifenso nkhani imene tinazayilengeza pano amene amazafotokozera kunena zona kuti ndithu dziko la Malawi lapanga njira zona kuti mafuta ndithu abwere kuchoka ndithu kumaiko akunja kufika ku dziko la Malawi kuti athane ndi situation yakusowa ndithu kwa mafuta galimoto. Ndipo tenga imene amafotokozera amene zona kuti kumachoka matraki okwana 200 oti anyamula mafuta galimoto kuchoka ndithu ku dziko la Tanzania komanso matraki ena okwana ndithu 100 chakuti amachoka maka 100 amachoka ndithu ku dziko la Mozambique komanso anazakamba zonena kuti akuti kunakala agwisa ntchito stima kuti ndithu inyamule mafuta kubwesa ku dziko lino la Malawi. Ndi zambiri zimene zikukambidwa zizikhala ndithu zikupanga reflect pa ground. Komabe ndi mmene situation ilili tikukhulupirira kuti boma ndithu akwanirisa zinthu zimene alonjeza maka posata ndithu kuti mavuto ngati amene wasizoti anayambira panopa anayamba ndithu pakanthawi ambiri tikuziwa ndithu source yake ya mavuto amene amonga boma limene lakhala likufotokoza kunena zoti ulamuliro wapita ndi umene ndithu unayambisa ena mwa mavuto ngati amenewa. Kutheka mwene maganizo pa nkhani imene pamene tinena zona kuti bungwe lamera lasimikiza maka kunena zona kuti matraki amene ananyamula fuel kuchoka ku Tanzania anapangidwa hodi posata ndithu zionesero zimene zili kumeneko ku dziko la Tanzania. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sakole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.